Donc, azul fell-awen. Ihi, puisque ussan-agi nhedder kan ɣef la JSK, sidi, ɣef lestad ajdid, d ayagi i nettmeslay. Donc, aql-i ruḥeɣ-d ar lestad. Ad xeẓreɣ les parkingers, les sandwichers, ulac. Ata d akk tkeryas, wid i d-iruḥen ad azzlen, neɣ wid iruḥen ad ferrǧen les matchs. Ata d akk deg ubrid, normal, ulac les parkingers. Pourtant, d tamurt ad tettwalim, ixleḍ lḥebb d ukerfa, ixleḍ akk ddunit, ur teẓriḍ anwa, c'est-à-dire, mačči am dinna, c'est des Kabyles akk, neɣ c'est des Algériens akk. Donc, wagi, ass-agi ad ken-id-awiɣ. Atan, nettgarin irkelli. Ad ken-id-awiɣ ɣer lestad, ulac, ad txeẓẓer les boutiques. Les boutiques, ulac. Ata llant tlawin, kecment ar lestad. Les boutiques-nni akk, Tizi Wezzu akk, ɣef ay rɣan les Zeddimuḥ-nni. Ulac. Kikagi tura, kiki, lestad annect leɛǧeb, yif 10 les stades-nni n tmurt. Ahan ulac, ad txeẓẓer, ulac. Les boutiques, les boutiques, les parkingers, ahan d tilawin kan i yellan. Ulac, ulac les parkingers, les sandwichers. Anda tellam? Les sandwichers, les parkingers, ulac. Y a personne. Oh là là. Atan tawwurt n lestad tefteḥ. Ad waliɣ dihin, ma ulac les boutiques akk dihin. Ulac les boutiques. Ulac, ulac, ata acḥal les terrains yellan tura. Ihi, teččur ddunit d les terrains. Wagi n wacu? Le basket, le hand, le foot. Wayeḍ dihin le hand, le foot. Wayeḍ dihin akkin n rugby. Ad kan nruḥ ad nwali les parkingers, les sandwichers. Ad nwali ṭra anda llan akk. خو، وين راك خو، وين راك؟ وين راك يا خو، وين راك؟ ما تدخلوش، ها؟ ما تخلص. هو parking اخو. Parking اخو، ها؟ Parking، ايه. روح، تروم الصوردي، ها؟ روم كسل ذي غيمي، ها؟ Jamais تخدم الدنيا. Ma mačči d la drogue, d les parkings. Ayen i d-iḥella wass yečča-t yiḍ. Deɛwessu n tmurt taqbaylit ara ken-inɣen kunwi. Ha-t-an ihi. Ha-t-an. Les Algérois. Anda llan les Algérois-agi? Ulac. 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 Fainéant, va. Allez, vas-y. Ahan ihi. Ad ttunṭrinin, stade, d lgazon, kcem ɣef yiman-ik, wagi ad s-yesseḥfaḍ i mmi-s lbasket. Ad d-truḥeḍ kečč d warraw-ik, d lestad. Ulac lpiston, ulac, mačči alamma ṣṣbeḥ nnaci, neɣ tessneḍ Malek Azlaf, neɣ Yarican, neɣ Ḥarican, neɣ Ayt Mulud, ara tkecmeḍ ɣer lestad. Kcem ɣef yiman-ik, awi-d arraw-ik, awi-d lwacul-ik, truḥeḍ ad tleɛbeḍ. Yella diɣ win les boules, lestad n les boules dagi. Aha, lestad n les boules, acu tilas? Ad tleɛbeḍ les boules. Ata, s ugeryaj, kullec. S abali. Ad nruḥ ad nwali akk les stades nniḍen. Sxedzareɣ akk anda llan. Awa, nekkni bezzaf, bezzaf a winnat. Nuɣal, aha, daggar ɣef yiman-ik. Daggar ɣef yiman-ik. Stade Tizi Wezzu, jamais nekcem-it, jamais nekcem-it ar daxel. Yezga yeɣleq fell-aneɣ. Jamais. Yezga yeɣleq fell-aneɣ. Ilaq tamusni bac ad tkecmeḍ ɣer lestad Tizi Wezzu. Ma d nutni, zgan daxel. Keččmen mebla les tickets, xeddmen akken i sen-yeɛǧeb. Hna d les stades. Ulac les sandwicheurs, ulac les parkingeurs. Hna lɛibad akk ɣef iman-nsen ara leḥḥun, ara ttḥewwisen, ahan diɣen, dihin diɣen, bac akken leɛben dihin. Lstad-ines. Dagi c'est du tuf, dihin agazoni, alors tesɛiḍ le choix. Tebɣiḍ ad tleɛbeḍ zdat, tebɣiḍ ad tleɛbeḍ dihin, akken i k-yeɛǧeb. Ad nruḥ acu akka diɣen yellan dihin. Lstad nniḍen, rugby. Wissen Buxalfa ma xemmen rugby-agi. Lstad-nni ajdid Tizi Wezzu, wissen ma xemmen-as rugby. Ula ad xedmen tibutikin. Ha? I takerḍa. I lmacakel. Ha? Dihin ad ttunṭrinin tir s lkarṭuc. Ha? Dihin atan xeddmen tir. Ara tḥefḍen ltir ad ttirin. Tesɛam kenwi anda tettirim s ipistuliyen, ad tḥefḍeḍ, champ de tir i s-qqaren. C'est un champ de tir. Ma tesɛiḍ apistuli, ad tessiyiḍ dihin tamekḥelt. Tamecṭaḥ les entraînements, ad tseḥfeḍ i wabɛaḍ amek ara tettiriḍ. Aja ta lstad nniḍen diɣ tawwurt tefteḥ. Agi, soyez les bienvenus dagi. Ha, ha, wah. Wagi n rugby, a win. Ad as-degdeg. Ha, lstad n rugby, ihi. Ha-t-an. Gazoni. Ha? Kuni, mi xemmen lstad, xemmen tibutik. Ham, ham kan, i uɛebbuḍ kan. Ad awiɣ asandwich deg uxxam, ad ferǧeɣ lmatch. Acu ara k-tessenṭeḍ tabutikt? Ayen d afelsay tfelseḍ neɣ? Ruḥ ad waliɣ lmatch, mačči ruḥ ara ad ṣerfeɣ, mačči d lqeḍyan-nneɣ, les courses, ruḥ ad xedmeɣ. Ruḥ ad waliɣ lmatch, c'est-à-dire c'est un loisir, ad kkseɣ lxiq, ad waliɣ lmatch. Akka, ttruḥuɣ ara xedmeɣ les courses, neɣ ad ččeɣ. Ur ḥwaǧeɣ ara les sandwichs-inek. Ur ttaɣeɣ rien du tout. Aɣ-d atiki s 120 n alef, c'est bon, iɛum-iyi. Acu ara tḥerǧeḍ diɣ dinna s les sandwichs-nni-nwen, zzit taqdimt? Neɣ aman-nni n ṛṛubina s-qqarem d ifri. Tettkellixem dinna fell-aneɣ. Tzellum iɣyal yemmuten. Nettuqam i Leqbayel msakit ad setten. Lstad ay atmaten. Ulac akk tibutikin, akk nudaɣ akk tabutikt. Daɣen ttalluẓeɣ. Mmektaɣ-d les frites-nni, les frites-nni n Tizi Wezzu. Ruḥ azzel ɣef yiman-ik, atan. Ad kecm ɣef yiman-ik, yiwen ur k-id-ittqerriɛ, yiwen ur k-id-ihedder. A sidi. Y a personne qui te regarde, y a personne ara k-id-yinin, ulac wa k-d-yinin zzant, ulac wa k-d-yinin rɣant. Ad nferreǧ ciṭuḥ lmatch n rugby. Atan taḥdayin, arrac. Mixte. Arrac tiḥdayin. D wigi d-issawalen akka. Allez. Voilà. Acu ara ternum tura, ah? Cukkteɣ iruḥ ṣṣut waqila, neɣ ala? Neɣ c'est bon. Bon, imi tennam ihi, rǧu kan ad nwali akk ciṭuḥ les commentaires-nni-nwen. Parce que tikwal akka si ar da, c'est bien. Ad nɣer les commentaires. Tamurt n rrbeḥ. Twalam timura n rrbeḥ? Kuni le stade, truḥeḍ ad tekkseḍ lxiq, ad tezhuḍ. Déjà, ha Rebbi ma d-tuɣaleḍ, mu teččiḍ ara tiɣrit. Ya Rebbi ma, mačči ad truḥ ad tɛeggḍeḍ bien f l'équipe-inek, ad tesleḍ, teḍseḍ, ad tferḥeḍ, ala. Ad thelkeḍ. Truḥeḍ ad k-id-iqerḥ uqerruy-ik. Truḥeḍ ad k-id-iqerḥ uqerruy-ik pour rien du tout. Ha-t-a, ay atmaten, ahna d les vestiaires. Wellah ma tuqeɛ-iten-id akk, ɣelqent tewwura, mi kksen lqecc-nsen, amzun ur ḍrint. Allez, bon. Alors, acu akk i d-qqarem akk dagi tura? Yenna-yak wagi, stade du 1er novembre est un stade d'un club de première division, donc faut pas le comparer à ce stade communal, au stade de PSG, alors, Parc des Princes. La, nettruḥu akk les stades, wagi c'est des grands stades, mačči communal wagi. Wagi, kif kif, première division, i tleɛɛeb, tessineḍ ara Orléans? Tu connais Orléans quand même? Hein? Tessneḍ Orléans, c'est une grande équipe. Bnat Belkalem, d nekk i ileɛɛben iqal. Melmi kan i yeṭṭaxer. Je l'ai vu souvent, nekkini walaɣ-t. Mais bon, nekk i k-d-heddreɣ, qqareɣ anda llant les boutiques. Mačči d ayen ara yi-d-tiniḍ, stade communal neɣ stade, ayen. Aha, tesɛiḍ stade communal. Ur walaɣ ara tesɛiḍ stade communal. Tesɛiḍ rien du tout. Ay, ay, ay. I d-ihedder ɣef stade communal. Amaziɣ, Amaziɣ aqbayli kan. Akka i d-saliɣ, bɣiɣ ad d-aliɣ. Ah, ça y est, mačči ɛakin. Mačči ɛakin invita. Ay, ay, ay. Hada, hada anda. Azul a Dda Ḥmed. Azul a gma, azul fell-ak. Azul fell-ak a Dda Ḥmed, azul fell-ak, azul, azul, amek i tettiliḍ, amek tettilim? Aql-aɣ a gma, i kunwi? Aql-aɣ nruḥ-d ar lestad. Aql-ikum, aql-ik deg lǧennet a Dda Ḥmed, aql-ik deg lǧennet. Atan, awa wagi ak-iqqar stade communal. Stade communal. Ah. Ah, weddi, les stades sɛan akk, sɛan ttawil akk dinna. Awa, am nekni. Kulci yella, kulci. Ḥaca les boutiques akk les parkings i yessulac dagi. Voilà. Allah ibarek, d asdeg, d asdegdeg, d asdegdeg. Ah ouais, yella même champ de tir, atan rrṣaṣ dinna, ixebbeḍ rrṣaṣ. Ma tebɣiḍ ad truḥeḍ ad tentreniḍ, awi lklac neɣ ayen i k-iɛeǧben. Nekkni d Dda Ḥmed, nekkni d Dda Ḥmed di tmurt, asma nruḥ ad nleɛb lbalun, nleɛb lbalun i quartier, nleɛb deg brid lgidru, ulac les stades, bnan-aneɣ ǧwameɛ n tẓallit. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Twalaḍ tura, mi qiqiɛun i d-yennan akken stade communal, yugi ad yefhem. Yefhim ara belli, yugi ad yefhem belli wigi mačči d leǧwameɛ i bennun. Ha-t-an texxamt. Wellah ar Dda Ḥmed, wellah ar Dda Ḥmed, aql-aɣ d les jeunes, aql-aɣ d les jeunes, a Dda Ḥmed, ad nruḥ ad nleɛb lbalun, ad nleɛb ibrid n lgidru. Ur nesɛi ara stade, ur nesɛi ara stade deg acu ad nleɛb. Oui. Ur nesɛi ara uma d azwar. Par exemple, atan ur nesɛi ara uma d azwar. Ara leɛben. Voilà, atan. Ah, yeqqar wagi, atan dagi d amkan n les journalistes, télévision, caméra. Tiḥdayin qqaren-as ur leɛbent ara lbalun. Tiḥdayin ur leɛbent ara ddabex. Atan. Acḥal n teḥdayin yellan dihin? Yiwet, snat, tlata, rebɛa. Akk presque les jaunes akk d tiḥdayin. Presque akk. Tasdegdeg. Yiwa, en bleu-agi d taqcict. Ah, ouais, presque d tiḥdayin akk. Leɛbent, c'est des entraînements, ulac deg-s. Kif kif arrac neɣ tiḥdayin, c'est la même chose dagi. Yiwen uqendur-nsen. Nekkni dagi di tmurt, voilà. Dagi di tmurt ur ttḥibbin ara akkagi, dagi di tmurt. I leɛnaya-k, yella was tkecmeḍ ɣer lestad? Rran-aɣ lestad d lǧameɛ, ɣelqen fell-as. Ur nezmir ara même pas nruḥ ar lestad Tizi Wezzu, ad neffeɣ akka, ad nekcem ar daxel, ad nwali lgazon-nsen, ad nwali, impossible. Igeryajen, tiwwura n wuzzal, ssiɛqa, d ilfan. Ad s-tiniḍ d ilfan iwumi t-bnan, mačči i lɛibad. La police, les CRS, iɛuẓẓay. Akken, ay d-tiniḍ d inselmen widak tura. Anda la tneslemt din? Anda akka la tneslemt tagi, tineslemt anda ara txeddmeḍ ayen ibaruyen, igeryajen, ssiɛqa, ayen kulci ilaq-as, kulci ilaq, amek i s-qqaren akken, ad tbarudiḍ. Lbarudage partout. Ad s-nessaweḍ azul d aḥmayan i gma-tneɣ Crif Mellal, i d-iwsan, iwwi-yaɣ-d, iskecm-aɣ-d tilawin ɣer stad, ikkes-aɣ ageryaj-nni akk, ikkes-it. Umbeɛd, ruḥen-d iɛerbuben, nnan-as, Crif Mellal, atan isekcam tilawin, waḥed les capuchons, ay atan isekcam tilawin ɣer stad. D lɛar i ixeddem. Meḥsub, le stade, c'est pas un lieu de loisir, c'est pas un lieu commercial. Non, daɣ, n'importe qui a le droit ad yaɣ atike, ad iruḥ ad iferreǧ. En plus, tu n'as pas le droit de lui dire akka neɣ akka. N'importe qui ad yaɣ atike, ad iruḥ ad iferreǧ. A Dda Ḥmed, oui. Nekk aql-i Bgayet. Aql-i Bgayet i zedɣeɣ, Bgayet la ville, aql-i Bgayet. Iba asmi ad telɛeb JSK, asmi tella i d-yusa Crif Mellal, sdiplasiɣ armi d Tizi Wezzu. Ttɣimaɣ 4 swayeɛ, 5 swayeɛ, bac ad kecmeɣ ɣer stad. Dewwireɣ i Tizi Wezzu bac ad ruḥeɣ ɣer stad, bac ad waliɣ la JSK. Ttxelliṣeɣ 50000. Ttxelliṣeɣ 50000. Nniɣ-as lukan ad ixdem Crif Mellal 500000 abiyya, ad t-id-aɣeɣ. Ad t-id-aɣeɣ. Ẓriɣ Crif Mellal d argaz. Ẓriɣ yestahel. Ẓriɣ testahel, irra-d ṛṛuḥ-nni la JSK. JSK asmi, qbel ad d-yas Crif Mellal, qbel ad d-yas Crif Mellal, JSK tedda tṣubb, tedda tṣubb, Rayeḥ iṭṭef aqerruy-is. Iṭṭef aqerruy-is Malek Rayeḥ, ajwar-nni n JSK, yettru, ttrun d imeṭṭawen akk. Yusa-d Crif Mellal, xesren 3-1 lmub deg stad Lmaɣribiya, ɣur-neɣ di Bgayet. Nekk kecmeɣ, supportiɣ JSK, axi lmub d agla-nneɣ, mais supportiɣ JSK, ttḥibbiɣ JSK, ttḥibbiɣ lmub, mais asmi ad telɛeb JSK lmub, supportiɣ JSK, rriḥa waḥed d ṣḥab n Tizi Wezzu, waḥed JSK, supportiɣ JSK, ttrun akk d imeṭṭawen, nexser 3-1, yusa-d Crif Mellal, yerra-yaɣ-d ṛṛuḥ, newweḍ armi d, nelɛeb la finale la Coupe d'Algérie, tezriḍ la finale la Coupe d'Algérie, nelɛeb-itt, nexser-itt, nelɛeb s les bons joueurs, les joueurs ur nemyussan ara, n winna, yusa-d Crif Mellal, ibeddel, yexdem, première saison, premier, deuxième, premier, deuxième, acu i yexdem? Yusa-d Medwar-nni neɣ d acu la fédération, ifka-yasen championnat i l'USMA, iɛlem belli sept matchs, huit matchs i d-iqqimen, iɛlem d l'USMA ara tt-yawin, zzenzen lmatch, waḥed siyasi, waḥed Constantine, deuxième saison, iɣli nklasi troisième, quatrième, qrib, mazal sept matchs, yusa-d le Covid-19, teẓriḍ acu yexdem le Covid-19, timura akk n l'Europe ɣlint, mačči anagar JSK, timura Liverpool, ama d Lbarsa, ama ɣlint. Safi, tura Lbarsa, ad nruḥ, par exemple, ad neffeɣ sujet JSK, ad nruḥ ɣer Lbarsa, atan klasin huitième, atan klasin septième. Safi, ad ruḥen. Safi, daɣen ad iruḥ l'entraîneur, le président, ad ruḥen. Xaṭi, ilaq-as nekk azal, ad t-nḥaseb, 6 ans, 7 ans, ad nḥaseb, atan win ad ṣḥab iččumar, asma. JSK, akken i s-yenna Lwennas. Nniɣ-ak, a gma, abbu, akken i s-yenna Lwennas. Mačči d JSK i ten-yerḥan, neɣ d Mellal. Mačči d annect-nni ay ten-yerḥan, ayɣer mačči d Yarica neɣ Kamal Azlaf-nni, alors que llan wasmi truḥ ad teɣli JSK, qqnen allen-nsen, niqal rewlen, heggan tibalizin ad ruḥen. Asmi d-ikcem Mellal, irfed-itt-id. Déjà, je suis sûr et certain, Sadmi yerwel à cause n Azlaf. Voilà, a winna, asmi d-iruḥ Sadmi, je suis sûr et certain, c'est à cause n Azlaf-agi i yerwel, akked Yarican-agi, akked terbaɛt-nni-ines akk ifuḥanen-nni isseɣlayen, yekkaten amek ara sseɣlin ddunit, mačči amek ara tt-id-terfed. Wa, ana d lestad annect n leɛǧeb, ẓer nekk, armi ɛyiɣ, wallah armi ɛyiɣ. Mačči ala yiwen lestad i yellan. Qerḥ-iyi uqerruy-iw s chantier-inna. Tura diɣen takit ad ken-awiɣ ɣer lestad nniḍen. Kif kif. Lestad nniḍen diɣen takit. Juste en face, il y a un grand stade diɣen. Ulac, ulac, ttxezzireɣ akk les boutiques. Ttxezzireɣ, am asmi wanda d-aɣeɣ sandwich. Ulac. Ulac. A Dda Ḥmed. Ulac akk. Ttxezzireɣ, a Dda Ḥmed. Ttxezzireɣ Muḥ Dandu. Muḥ Dandu. Anda yella Muḥ Dandu? Muḥ, ya Muḥ, ya xu, gari, gari tma, arwaḥ, arwaḥ, parking. Ulac parking, ulac. Ruḥ ad k-txellṣeḍ a mmi, ruḥ ad txedmeḍ. Va travailler, ruḥ ad txedmeḍ iɣallen-ik. A Dda Ḥmed. Mačči dagi ad tettprofitiḍ di Leqbayel. A Dda Ḥmed. Oui. Oui. D lespur i txedmeḍ, d lespur. Ala xaṭi. Juste bac ad asen-tfirmiɣ kan, ad asen-tfirmiɣ kan i Leqbayel, comme quoi lestad. Ala xaṭi. Nniɣ-as kan, c'est-à-dire bac ad walin lɣaci lestad, les stades di tmura n warraw n Ɛisa, mačči am nekni. Mačči, c'est pas pour faire, ẓer acu, amek i ten-rran tura di stade-agi, di tmurt-nneɣ. Ur ẓriɣ amek, acu bɣan ad d-ssufɣen yis-sen. C'est boutiquin. Acu n tbutikin ay txedmeḍ di lestad-agi? Acu n yemma-s n tbutikin-agi? Ruḥ ad ferǧeɣ lmatch, neɣ ruḥ ad qḍuɣ, ad xedmeɣ les courses. Rnu-yi-d kan aceryu, acaryu, ad xedmeɣ les courses u xlaṣ. C'est incroyable. Ahan lestad nniḍen diɣen takit. Ad twalim, yeɛni, mačči, wigi mačči d leǧwameɛ i xeddmen, wigi xeddmen i warraw-nsen, i warraw n warraw-nsen. Littseɛ Rebbi yella. Nekni, trois fois l'Algérie txeddem trois fois la France. L'Algérie tesɛa lɣellat akk, toutes les richesses, ad taf di tmurt tazzayrit. D acu tesɛa Fransa? Ḥaca la Tour Eiffel akked lmux-nsen. Nekni d acu nesɛa? Acu nesɛa nekni? Lmux ulac de toute façon. Lmux akk, akk, kra n win tekcem taɛerbubt, lmux-is ad yuɣal d iẓẓan. D iẓẓan i nesɛa di lmux nekni. A Dda Ḥmed. Akk, akk win umi tekcem taɛerbubt. A Dda Ḥmed. Oui. Tamurt taqbaylit, nekni s Leqbayel, nekni s tmurt taqbaylit. Nesɛa la nature, nesɛa azemmur, nesɛa kullec, mi txuṣṣ-aɣ yiwet lḥaǧa, txuṣṣ-aɣ ddukli, txuṣṣ-aɣ l'État kabyle, da kan ussan ad nexdem tamurt-nneɣ, ad ndukkel. Asma, ur zmireḍ ara ad d-tawiḍ tadukli, madam mazal lislam. Lukan ad yekkes lislam, lislam, d acu d lislam, ɛni? Lislam akk kra d baṭel, lislam d kifraq. L'islam, il est là pour te détruire, détruire tes origines, ad k-yedétruire, ad k-yekkes akk akal-ik, ad k-yekkes lmux-ik, ad k-yekkes isem-ik, ad k-yekkes yemma-k. Ay ilaq ad tuɣaleḍ ar yemma-s netta, ad tuɣaleḍ ar baba-s netta, ad tuɣaleḍ ar tikli-nnes netta. A Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed, newweḍ, a Dda Ḥmed, ad k-d-yawi wawal, newweḍ almi ur tezmireḍ ara ad thedreḍ, waḥi baba-k ad s-tiniḍ mačči d imselmen i lliɣ. Izmer ad k-ineɣ, izmer ad k-infu deg axxam. Xedmen les problèmes, waḥed baba-sen, waḥed yemma-sen. Voilà. Ad s-yini nekk mačči waḥed imeslem, ad t-id-tessufeɣ deg uxxam. Ad s-tini ruḥ anda ad tegneḍ. Lislam ixdem taɛdawt gar waytmaten, gar baba-s d mmi-s. Incroyable. Ixdem axeṣṣar, mačči kan, ixdem axeṣṣar. Ouais. Ixdem axeṣṣar. Axeṣṣar. Ouais. Allah ixdem axeṣṣar i tmurt taqbaylit deg asmi kecmen widak. Atan yiwen n stade dagi diɣen. Atan diɣen stade nniḍen dagi. Kul lmitras n stade. Ad ruḥeḍ ɣer umkan-agi, c'est-à-dire, a Dda Ḥmed, ad k-d-yawi wawal, a Dda Ḥmed. A Dda Ḥmed, dinna, dinna anda telliḍ tura akkagi Fransa, i tmurt n Fransa. Chaque lmitra ad tafeḍ stade. Nekni da i tmurt taqbaylit. Chaque lmitra ad tafeḍ lmuski. Ad txedmeḍ sport daxel. Anwa meqqar ad xeddmen sport daxel. Dɣa xeddmen sport, ttwali-ten. Ttwali-ten. Ttwali-ten daxel. Xeddmen karaté daxel. Ccix Buyizri, Lbuɛlam Ǧuhri, Ccix Arezqi, xeddmen sport. Xeddmen sport daxel. Teẓriḍ acḥal iṣurdiyen sɛan din, ur tettamneḍ ara. Sɛan iṣurdiyen, akk ad ar ɣur-sen. Win i d-yusan, ad s-tiniḍ am akken ar Fransa i d-yusa. Mi as-fken lǧameɛ, ad s-rnun axxam. Ad s-rnun iṣurdiyen kul ssmana. A Dda Ḥmed, bac ad kemmlen stade-nni Tizi Wezzu, win avansin akken, rnan 230 mosquées i Tizi Wezzu. Dadda. Ouais. Ɛeddan, ɛeddan tura. 230 mosquées, ad leɛǧeb. Ulac-itt i le monde. Ulac-itt. Anan, lproblem ad nxedmen, anan belɛen. Belɛen, ulac-iten. Uma d Rebbi ifka deg-sen afus, Rebbi-nsen ifka deg-sen afus. Voilà, atan lestad nniḍen ay atmaten diɣen. D asdegdeg a Dda Ḥmed, way, d asdegdeg. Way, lɛali-t les coups de ciseaux a Dda Ḥmed. Ah, wagi d afelleq, ah. Wagi d asdegdeg a Dda Ḥmed, daya. Nettmenni ad nwali la JSK dagi. Ad nwali la JSK dagi, a Dda Ḥmed. Aḥeqq Rebbi d ṣṣeḥ, vraiment incroyable. C'est incroyable. A Dda Ḥmed, asmi d-yusa Mellal. A Dda Ḥmed, asmi d-yusa Mellal. S les jeunes, ur nessin ara les jeunes-nni, iwwi-ten Fransa. 8000 les supporters yettferrijen JSK dinna. Sfiqen-as i Mellal. Acḥal ur telɛib ara i l'étranger, iwwi-ten leɛben lmatch amicaux dinna, Leqbayel akk ruḥen ẓran. Cdan iwraɣen a Dda Ḥmed, cdan iwraɣen. Zik ad kecmen iwraɣen ɣer terrain ttergigin, l'adversaire ttergigi. Qqaren-as usan-d iɛdawen-nneɣ. Usan-d iɛdawen-nneɣ, qqlen ur leɛben ara, ttrun yisṭar. Ad d-ɣlin waḥed JSK, ttagaden ad d-ɣlin waḥed la JSK l'adverse. Asma, ama d win, ttagaden 4, 3, 2, 3, 4. Oui. Acu ara txedmeḍ a yemma? Incroyable. Ad nerbeḥ ass-agi, a Dda Ḥmed. Akkagi, a Dda Ḥmed, ad nerbeḥ ass-agi. Ad nerbeḥ. Allô? Oui, oui, Dda Ḥmed, nak ass-agi ad telɛeb la JSK, ass-agi ad nelɛeb. Ad nerbeḥ, ncallah, ass-agi. Awa nerbeḥ, ah. Awa rrbeḥ-agi, ani lexṣara. Min iqjan-agi, widak ayen zeddi Muḥ. Ad susmen, ad ṭṭfen aqemmuc-nsen. Wid ad ttɛassan kan, iwqa ad texṣer. Ad texṣer bac Y a pas de problème. Baraka a Dda Ḥmed. A Dda Ḥmed. Ah, smeḥ-iyi a Sufyan, aql-i en direct. En direct a yemma. Aql-i en direct. A Dda Ḥmed. Allô. Allô. Ha iruḥ uqcic. C'est pas vrai. Acu twina tagi? Ay, iruḥ uqcic-nni. Alors, ad nkemmel tihi. Ad nwali ma yella wi yebɣan ad d-yali. Oh là là. Alors, ad nwali ma yella wi yebɣan ad d-yali. Ruḥ a gma. Amaziɣ aqbayli, arǧu tura akken ɛawdeɣ a yemma. Atan amaziɣ aqbayli. Ay coupé, aṭas i yebɣan ad d-alin, alors, neɣ yettkupi. Ah, ttlaɛin-ak-d waqila ssawalen-ak-id. Ah, ṣaḥit, ṣaḥit a gma mi d-tuliḍ ɣur-i, ḥedd aɛunu fell-ak. Ad d-iniɣ a Dda Ḥmed, c'est le premier fois i d-uliɣ, qeṣṣreɣ-d did-k, ttwaliɣ les lives-inek, aḥuddu aḥunnu fell-ak, walaɣ live-nni txedmeḍ-t i waḥed gma-tneɣ Ɛmiruc, ad s-nessawaḍ sslam, ad s-nini aql-aɣ yid-k, ama d kečči, ama d Agawa, ama d Itri n Leqbayel, ama d widak iqeddcen f tmurt taqbaylit, widak iqeddcen f tmeslemt-agi, ssawkin-aɣ-d, ldin-aɣ-d allen. Tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak a Dda Ḥmed, aql-aɣ yid-k, nessaram s wayen i txeddmeḍ, s wayen i tqeddceḍ, ad ǧǧeɣ i widak-nni ma bɣan ad d-alin, ad d-fken awal-nsen. Vive JSK, vive Crif Mellal, aql-aɣ yid-s. Tanemmirt-ik, ṣaḥit a gma. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed, vive Dda Ḥmed. Ṣaḥit. Allez. Donc, atan, anwa d-iqqaren sali tura, ad k-id-saliɣ a gma. Ḥasan, ceggɛeɣ-ak-in. Ceggɛeɣ-ak-in l'invitation, mais ulac. Aucune réponse. Voilà. Non plus, aucune réponse a gma. Rriɣ-ak-in keččini diɣen l'invitation. Ulac, non, atan tleḥḥu. Ad nettraǧu ad d-taliḍ. Donc, dagi c'est les bureaux, c'est la direction. Les bureaux, après yella le stade deffir. Yeɛni, voilà, xeddmen i warraw-nsen, mačči d ttkeɛrir. Mačči d ttkeɛrir. Xeddmen i warraw-nsen. Voilà. Aman, ma bɣa ad tesweḍ. Ẓer acu akk les affiches-agi. L'entrée de l'autre côté. Yebɛed. Ɛyiɣ. Donc, aql-aɣ nqeṣṣer dihin ciṭuḥ ay atmaten. Juste bac ad twalim kan akka di stade, i txeddem tmurt i warraw-nsen. Han-d les jeunes akk i d-ufiɣ ara ttazzalen, leɛben. Kul ǧiha ad tafeḍ les clubs. Nekkni akka, acu ara txedmeḍ? Mazal-aɣ di 1962 i nettɛici ar tura. Voilà, nekkni ad nbennu leǧwameɛ, tineslemt, tineslemt, tineslemt. Ad naf les stades di lǧennet, ixqat nekkni. Ad naf abaluyen, ibaluyen réglés, les tenues, kulci ad naf dinna, les souliers de foot. Ad naf lǧennet teččur, aha kan. Ad naf lǧennet teččur. Voilà. Voilà. Ahan ay atmaten, même les handicapés, xedmen-asen ttawil. Amkan-nsen réservé. Personne, ulac wi yezmer ad igari. Ad k-id-afen, ad k-wten s uprocès. Voilà. Donc, d aya kan i nezmer ad d-nini. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen.